Dillai KSA Head Branch pen patirpi ponsi kedamtang Phaikuni niphai 11 arni Dillai pathu aklam along Inter School Football League pathu kepangcheng pontanglo. Pinso Terang pen team 10 lapen arloso Terang pen team throksi Dillai Hidipi ahavar school pen labangso kepathu chepate ponlo. Kepathu kechengsi arni Pinso Terang pen Dillai High School lapen Serdihun English High School angbongsi chepholo. Dillai High School aterang kethekser ajok goal phli pen Serdihun English High School aphan parem ponlo. Hapu arloso Terang atum lake Saint John School lapen Dillai Gov ME School angbongsi chepholo. Bonta full time pathu et aphi ta pupu aterang atum goal chetha pon un-edetlo. Labangso kepathu kecheng amei along alohi sarpo aman pen KLA Nihang Donsuri havar amei ameiphu Tusheswar Terang pensi pathu ingpu pidunlo. Chopha alohi kachetongdun KSA BRC kongchunbang Nobin Rongpi, KLA Dillai aro meiphu Kanchas Dikom, Dillai aro meiphu lapen chunbang Karsa, Dillai aro meiphi lapen penang an kethe keding atum labangso kepathu along chetongdunsi ardi pidunlo. Dillai KSA Head Branch kongchunbang Brojen Hanse pen labangso kepathu kebi kemang pon ke school hijan angbong kechepachini seroi lapen kepathu anat kangthur ponji aphan pusi nangpachinidun. Ingdeng throk sopinso atum lapen ingdeng kethom so-arlo atum football league championship trophy pini pangcheng ponlo. Laso angbong pen hum kep school atum abangke pini ladak nangchepatedunlo. Hidipi ahavar pen chenglok, Dillai ahavar, do-an abian school, lapen Rongplimplam lason school tame itum parju ponlo lapen alanglitum nangchepatedunlo. So-arloso atum lapen sopinso atum sitame pini ladak laso football league along nangchepatedunlo. So-arloso atum abangke a-team komchet lapen pining abangke, pining an aningkan abangke ingdeng kethom avelang. So-arloso atum a-team abangke team pho lasosi pining nangchepatedunlo. Lalo, nelitum laso kepathu kemang abang lapulo. School atum angbong pen sitame alanglitum hijan angbong sitame kachechini ta dopo, anpar sitame kepathu parong ro ahin sitame ilitum ahavar sitame anso chingthur nangji pu ajoksi nelitum laso school league abang aphrang pen kebi pen pining ingdeng throk lapen arloso so-arlo atum ingdeng kethom an angthun ave van-ik bomlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live.